Main road along jo bhari machine jo kethe, sorry guys, jo kopi machine ne. Mene. Hem le lo dom jo, non ba ok chupong deng lo jo guys jo. Jo an chupo jo guys jo. Kalau rong isi ta son si kephur, kephur dun rep ya lo mana la. Tovar kevan ahut po hedi. Tona po phur lo. Dambom lang hu polan ko-an tong helo ne hapan ta non si bonai ponbom lang ta jo. Aphrang atovar lapu Damkrong Sirpur rong atovar lo, lapen puna ta rong atovar lo. Upe Dongmukak pen kevang atovar lo anke. Dak bang ingjirpi hem lo, neli kevang so scooty pen lo. Anke di, puna bang ke avelo phur lam lo jo. Son thot tovar lo di. Alangtum arong lo dak ke ho, anke lapu puna pen lapu puna kebui lo jo. Di, kalang lo di. Kalang. Kalang. Anke jo non bang lapunat ke la pangsom, lun lun ke lapunat ke hem, lapunat bang la. Mane by chance mo lang kethe pusitame lang bang nang lu mane lo, laso aphansi keteng laso alam bang la. Anke non bang lang ber som deng. Lang ber kanghon pe, dika. Kanghon pe sa lang ber dika. Klara don, jasemet pini abangke Dongmukak si do, Dongmukak ingjirpi hem do. Ingjirpi hem si do, pini abangke dak pi kosi bang nangkok ma pulo tangte pu, nelitum hem di dongkol ke-e lo pia lo. Dongkol ke-e amatsi ke hala pipe kenam dam nangji pu amat ke pipe nam pidam lo lahai ke pipe lo. Nam pidam pen ke lapu isi nat neli paklangji. Lapu nat abangke la colony hedi lapu, Kachiri Rongpi rong hedi lapu size na hedi mane la dam keteng thon ke lasi mane lapu lang nangpanglum un-e aphan hedi. Lasi ke lapu nat abangke bang kam klempon. Sala sala bang jo. Aphrang atovar lapu Damkrong Sirpur rong atovar lo lapen puna ta rong atovar lo. Upe Dongmukak pen kevang atovar lo anke. Dak bang ingjirpi hem lo, neli kevang so scooty pen lo. Anke di, lapu nat abangke jo paphur bom lo. Keteng hedi laso size keteng lap lo. Tala kanghon ve. Pada bateng helo jo don tum. Pu size ba kam paklem bom ya lo. Puna kam paklem bom ni. Pu pen ke an atovar keme ke avelo phur lap lo jo. Son thot tovar lo di. Alangtum arong lo dak ke ho anke jo lapu nat pen an atovar keme son italok jo bonai di. Lason italok atovar ke phur lap lo. Anke non ke la lang panglumle aphan dam hedi lason si kai selam si lapu nat kebui lo jo. Di kalang lo di. Kalang. Kalang. Anke jo non bang lapu nat ke la pangsom, lun lun ke lapu nat ke hem, lapu nat bang la. Mane by chance mo lang kethe pusitame lang bang nang lu mane lo laso aphansi keteng lo laso alam bang la. Non abangke. Ke pu nat abangke jo hapu dak sai klem bom lo, an arong kethe theng pita. Papon lap, Falkland pensi paphur lap lo jo. Lapu nat size tame avepin lo. Paphur lap lo non abangke. La suding dam thol patholat. Mane langroi akungkung kedo ahem atum abangke la kisuman puri pon jai lo, lapu nat pu la ingjirpi atum hem la sitame thalon isi na mui kedun lo. Sonsi lapu nat sitame adha dihi lason lo jo lo pusi. Lapu nat abang puri ke puri jok lo bon hadak asin ketok kedo jo, signboard ketok kedo. Oh, ini ke halaso kepun ke lapu-an si nangle rok pu ateng lo hedi jo. Jo. Jo, a number tok elo mati di jo. Laso number ateng besi mane so a line pote hedi pu laso thengpi an ta pon-eji pu ya thasun matha. Non abangke la-an puri relo bon jo. Lahai ke thengpi lo kepitang pulo gari ta pu pasang-et lo. Isi ke mesen lo lang aphan abangke avelo mati lang ke rore lo ke pu nat ke lalo. Isi ke keme angthek ke lalo. Isi ke mesen angthek lo labang ta. Lapu nat size tame jo. Tang-et ason lo. Thengpi amokha abangke pu side side si bui pikang ver lo. Amat hala mehai atum abangke lapu-an ta puri hilang bon pu komatha ma dak lo ma kove rong do-an ta chephul-et ma hula hai jo pathi krengkrang si do jo anta. Lason hedi lalo. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo tangte don atum. Bang hala dongkol fitting po pialo alanglitum ta hedi, pini non wash kori lok lo, athema ke la lang bang lok elo. Alang karnuk bang pute foot par pharo isi an lo, lapen foot pharo isi pen det pen non mai wash kekori lo, mate arlo akhurung kepathe thu hedi, alang pamesen aphan he. Dongkol. Lalo dongkol pam hedi labangso ke-e lo, dongkol. Pu-an ta bonai lap ya. Pu-an ta ya, side side ta bonai lo ya, dongkol. Tona paphur lo. Dambom lang hu polan ko-an tong helo ne hapan ta non si bonai ponbom lang ta ya. Chu pan jo don atum jo. Pina nangkang kedo lo son nang. Labang ke halaso ahut la ita lok hedi kechophurdun pulo. Rong isi ta asonsi kephur, chophurdun rep ya lo mane hala tovar kevan ahut po hedi. Labang lapu hini atum ta latrine si kemidet puthot jo. Isi lahai ta profit lo. Sorkar pen nangpilo, nangpidet pen aphi non abang ke puthot angko ahormu ta hem che-en thu longlo jo. Kedong isi pinak pusi la hem alongsi en la mane pilo latrine alongsi logai po pia lo dan to. Mehai abang mo het neli la than mengmeng na mati di. Mehai abang ke mathalo je. Halahai jo a ta nangle-et bon po amat. Anpar ke non abang nangledet. Anke kove rong ke halahai jo kove pulo chiphur abang ke dak nang-elo jo. Non abang ke anke jo. Pathi krengkrang si do jo. Pathi alo. Lang cholong ledetlo jo. Laso lo jo dam to. Apoi kam klembomlo jo. Apnai kam klembomlo jo. Komet kinam dam pipe lo don to, del si pipe tho. Hadak pen jo. Keding soli. Foot 100 lam do mati di, foot 100 ke dak an pen jo. Dak pen direct puhan chu pan jo don tum jo. Lan lo jo. Athe foot 100 lam do mati di la. Amat alang kevas lo ya, kething. Lo alang kevas ya di. Lake hatte machine lo don atum lake ya. Laso machine ke lake iri pen air machine abang lo. Alang thai bomlo, vas kuri bomlo. Pipe abang ke lake. Vas nai te pui filter lo. Filter abang ke foot 6. Pu an pen. Pu. Ane. Lake Tamil Nadu asor lo dika, mehai. Oh. Tamil Nadu asor lo lake. Like karo, subscribe karo. Lake mehai lo lake. Hala Tamil Nadu lo kedon. La keva ni dia chiklo jon bak dolo non ke. Angsong seng kangjar tu. Angsong kangjar pine flight pensi vang to, chesopik mehai ta hai. 2.5 ghonta pale rok tho. Nangphan ke army tin kok pu ko pani sita. Ha? School nai tin army tin kok tho. Apen army pen tin ninga ho lagi ya. Nale phan kha dak tung army ne tin tho. Thap ta lo ke ticket alai ke nan ta bang ke. Sa ku thai. Atoi pachit lok la ni, pachit lok nang ni. Paisa khorcha jok lo bu. Bek ke chu nang ni ni ke. Ye jan. Mesti bel mesti chipun. Oh. Anke jo la nung la son chevek ta son army tu si ko. Army potlo. Indian ta all. Hai kenali tek tu sel ko la. Mon pinai dun flight nali long nangdun tik lo ko la. Bang ke di kanghon semen kurang ye pahati. Army man long vek. Man long vek ni. Non la nipo tin ka dhawin mati ka. Oh. Ha, ki deng dulu dan. Kali pine po kali bo la, non thai chompai kali bo. Kali la di. 100% lo bo. Di. Hala. Letter nangpale ko-an ni ko. Ke nangchehang he. Anke ha chai la phi ke. Dun di de le. Jong na si tang ke la ha. Pu mehai lo ke. Pi atum si bang. Ala pi atum bang si padun long da. Si dun la record lo ba pak bang. Kon ko ding pu ko. La la. Ko pinang ni ha suti. Nang ni ma ka sut ya. Non bang ke pipe kesan ya. Lamba jora sai de ko. La la ta. Pipe kesan nangdeng lo guys, ya nang ke ya. Chipindak ko di de. La la. Non bai pipe fitting po, ladak bang ke. Ke jo nang ke jo. Lake ke iya pipe bang lo ke, engine pipe lo ke non ke. Ke lo guys, iya pipe bang lo, plastic pipe bang lo ke. Amun neli kenam dam bang. Pu an. Khut vang, khut vang te. Lo close chok lo. Apok anu ke hudet so apok ke. Sakti kangrai lo la. Chiulai thunang laplo mane alam abang ke pi apot ma pulote je laso aphu. Hadak pen aludun ini pajoi ke than le hela. Laso aphu ajoine lo alam abang ke. Ini ke jo. A price 50 rupees la isi along seta ini bekar detlo. Tema kala aling isi along lapu kangni hedi labangso aphan lo ini ke. Ma ini bekar detlo labang ke. So jo ini sangko chesat thunang laplo non abang ke jo. Sat thulap sangko non abang ke angko. Kaison thak simple so pusi di paben thulo, me paso si paben si angko fitting thulo son lo. Non abang ke. Kosto lahai kam hedi. Hatte machine palam de lahai. Kong chevas thunangkok lo konten jo. Amo iphoi abang ke alu jam het lo alam abang ke. Ko non iphoi abang sangko kevas thulo non. Kosto lahai kam te hedi. Jang chit chit lang le ko. Chon jat alu kak ni. Lang prik ko lang ke. Non abang ke paklo long-et lo, alang non abang ke pangthri rangdeng lo, hala lang kangthum rangdeng lo. Oh, mia. Jo, adongkol ke lang le. Okay, guys, jo tontum non abang ke fitting angdeng lo jo. Amo batai thu abang kloplok. Angko chesan thu. Pendet angko wash kuri thu sangting lem-et angko non abang ke fitting po angdeng lo jo. Tang lap lo jo, jo. Non abang alang bel thong deng lo jo. Alang bel kanghon be tika. Kanghon be sa alang bel tika. Uber na buko lang pachething apha. No lang chething buko le. Nang le lo dom jo, non abang ok chupong deng lo jo guys jo. Jo an chupo jo guys jo. Non abang ok chupo pia lo jo. Jo. Alam abang pi apotsi ok do ma putin han man than pachini po labang ke jo. Kimu ok lo labang, ketun ok lo, chojun ok, abor abor lo jo pu masi ekdom. Pi apotsi ok do ma pulo tangte hadak mehai hem damlo, lok hem damlo, hadak abang jasemet pet abang ke pi apot ma pulo tangte rong isi achojun kecho don thom kepachetong, don thom kepachetong angbong pusitame akurusar ke inut vet komat ma akurusar pulo tangte lake akurusar ke neli lok lo, neli lok Bey Sangho, alangli si haladak arong along abang ke, Rongpi arong along abang ke akurusar lo don atum lasi jasemet pet pini abang ok kecholong ong ral pen kedo o alamthe ke lalo, kadokave aphan pachini lo je ok do-o lo, athema kurusar areng pulo tangte ok ke aman the-o mati di, ok kepi di, arme doji kepachok pote akeng arme kopi pine son amu kurung buruk dovik mati di, chojun chukulong ke di, lama si ok abang ke do-o lo don atum, non abang neli ke ok kecho po pulo. Ate pini vlog la-an lo don atum, kadokave aphan samai tame judan paklang ponlo lapen lang mesen de share no, like, comment, share no lapen lahenlo don atum. Ate kadokave details nangpaklang la mati di, lasi cheng me judan nangtum kadokave sitame nanglitum arideng nangri dolo ke share ke pachethang po pusi ning kethe bang. Tangte don atum la-an lo, bye bye. Next vlog sangko chetong nang, bye don atum.